Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, ces hnub no ces tag kis sawv ntxov no ces tuaj mus luaj pob kws na yom, ces tuaj mus luaj pob kws ces tuaj txog ntawm no na yom. Twb xav hais tias nyob pem tsev, tsom pem tsev thiab rau nej sawv daws tau saib thiab tau pom, tiam sis kuv maj dhau thiab ces kuv tsis nco qab lawm thiab. Ces yuav ib zaug no ces yuav coj peb mus saib kuv daim teb pob kws saib nws zoo cas na yom. Kuv mus ua dag ua zog los ces kuv tsis tau mus saib li, hnub no kuv yuav qhuav mus saib xwb na yom, los los tau ib ob hnub nag no thiab ces kuv thiaj hnub no thiaj muaj sij hawm tau mus saib na cov phooj ywg txhua tus na. Cov nplej no ces lawv cog tau hum kawg thiab yom, rau hum kawg thiab. Nplej ces tib pib fab zom zaws lug tib yuav tau zoo dob tam sim thiab yom. Ces nyob qhov pem no ces lawv tib dob dob thiab na yom, qhov pem kuv tuaj pem hauv ntej na yom. Na cov phooj ywg na, peb lub zos nyob pem no na, ces lawv qhib teb cov liaj qib ntais na thiab yom. Ces poj niam twb mus ua ntej nram no na, kuv qeeb zog ces poj niam mus npaum ces poj niam twb mus ua ntej nram no lawm. Cov phooj ywg na, peb tej teb chaws no ntxhab kawg li yom, ntxhab kawg li na, qhib liaj ces zoo li no xwb, liaj qib ntais li no xwb na. Peb teb chaws no ces nyob khuab luaj puag pem roob thiab xwb yom. Ces ntawm peb lub zos no ces, ntawm peb lub zos no ces teb chaws lawv kuj tuaj laij tau ib lub zej lub zos rau peb nyob thiab yom. Ces peb mus peb kuj muaj zoo kev mus los thiab. Ces kuj mus tsis txhawj thiab. Daim nplej no fab kawg li na, yav nram no fab tiag tiag li na cov phooj ywg txhua tus na yom. Ces ze ze ntawd teb, kuv daim teb pob kws nyob ze ze ntawd thiab xwb tiam sis mus tsis txog li thiab yom. Kuv tuaj pem no tuaj na, kuv tuaj qhov pem no tuaj, puag pem no tuaj na, kuv lub tsev nyob tim ob tsob ntoo tim rawv rawv puag pem no na yom. Ces twb xav tias tuaj tim no tuaj rau tim no tiam sis tim no ces ho nyuag zij zog thiab na yom. Ces kuv thiaj tuaj raws roob lawv daim teb nplej no tuaj. Lawv daim nplej no zoo tiag tiag thiab yom. Kuv cov ces kuv twb muab thaij ib qho rau peb sawv daws tau saib tau pom fab kawg li lawm thiab. Yuav txog na cov phooj ywg txhua tus na, yuav txog daim teb pob kws na, hnub no ces tsis muaj sij hawm yuav nyob hauv tsev tej ua ua si rau nej sawv daws tau pom lawm thiab yom. Ces hnub no ces yuav tuaj mus luaj pob kws rau nej sawv daws tau saib tau pom na yom. Cov phooj ywg txhua tus na, yog hais tias leej twg ho nyiam pab txhawb nqa kuv no ces ho pab đăng ký rau kuv thiab na yom. Kuv twb ntev ntev los lawm kuv twb tsis tau ua ib txoj video tso saum YouTube li lawm thiab. Ces kuv hnub no ces rov ua ib zaj rau peb sawv daws tau saib thiab tau pom, thov nej pab txhawb nqa kuv thiab na yom. Ces zoo nkaus txoj kev yog mus tom no lawm sub, saib puas yog na. Mus tom no saib puas yog, tsis yog ces mam rov qab los na. Nyob nyob hauv nroog hauv nroog xwb ces nyob kev tiaj thiab xwb ces no ces mus tej kev no ces fob kawg li thiab yom. Hauv nroog hauv nroog ces nws dub dub nws mus kev loj thiab. Puas yog txoj tom no ne yom? Tej zaum yog xwb. Tej teb tej chaws no ces ntxhab ntxhab li na cov phooj ywg txhua tus na. Ces mus saib kuv cov pob kws na, txog tam sim no ne yom, twb txog tam sim no lawm. Ces mus xyuas saib nws zoo li cas. Cov no yog lawv cov los yog kuv cov li lawm yom. Mus xyuas saib yom. Cov phooj ywg, peb mus ua dag ua zog es lawv tej pob kws es lawv twb muab thu tag, lawv twb muab ntais tag los hauv zus lawm, peb thiaj los ib zaug no peb los txog peb tej pob kws nws tseem zoo no xwb, puas yuav tau noj pob kws me li me li no, twb tsis zoo kiag thiab cov phooj ywg. Xyoo no mas xyov yuav puv zus los xyov yuav tsis puv zus li na. Tiam sis tu siab kawg uas xyoo no ces kuv cov qaib tu nooj lawm, qaib tuag tag li, tsis muaj qaib noj pob kws lawm. Txawm koj yuav ua tau pob kws ntau los tsis muaj qaib noj pob kws lawm. Puag hauv no los li na, nug poj niam seb puas yog no, puas yog peb li na. Paj lawm no yog dai los? Ub, phab tim no lawv li no na, lawv twb luaj tag du du thiab. Ho phab no yog zaug phab xwb no na. Tiam sis fab kawg, pob kws sib sib thiab xwb. Xyov puas tau pob kws thiab na. Puag hauv no los li na. Puag hauv no los rau puag saum no li. Ntxhab kawg li, peb rooj teb no ntxhab ntxhab li. Hnub no ces lam coj nej tuaj saib kuv tej teb pob kws no xwb lauj. Tsis pom qab ua dab tsi rau nej saib saum YouTube li lawm. Ces hnub no ces tuaj luaj pob kws ces lam ua ib qho video tso saum YouTube rau ib tsoom phooj ywg tau saib tau pom txhua tus xwb. Fab kawg li, yuav cas luaj tag li. Nag hmo poj niam twb tuaj luaj luaj me ntsis tej no sub yom. Tej no poj niam twb tuaj luaj me ntsis lawm. Poj niam tuaj xyuas pob kws, tej tsob pob kws tseem me me quav, tej tsob twb loj loj, tsob loj tsob qis na, tsob siab tsob qis na. Kuv yuav tau noj li. Lawv daim nplej tim no sib luaj thiab sub, daim puag tim no na. Cov phooj ywg thiab cov saib txhua tus na, kuv txog ntawm teb pob kws lawm ces kuv tsis muaj sij hawm kuaj rau peb sawv daws tau saib lauj. Kuv yuav mus ua teb lawm ces kuv tsis muaj sij hawm kuaj ces ib chim yog muaj sij hawm no kuv mam kuaj rau peb sawv daws tau saib tau pom txhua tus na. Kuv tso ib lwm kuv daim teb pob kws no rau nej sawv daws tau saib rau na. Puag tim no los lawm na, tim no tiam sis tim no yog cov tij laug lawv li lawm na. Puag pem no lawm na. Kuj tsis ntau thiab, me me thiab xwb yom. Tiam sis tu siab kawg xyoo no qaib tej tuag tag lawm ces tsis muaj qaib noj pob kws lawm na. Puag tom no los lawm na. Puag tom no los puag pem no lawm na. Puag pem no, puag pem kuv tuaj hauv ntej pem no na yom. Ces kuv coj peb sawv daws los li no xwb na, nyob zoo peb txhua tus na.